Cela t'a-t-il séduite de voir ton amour me tuer, de constater que mon cœur t'obéit sans murmurer? Si quelque créature t'a poussé à me haïr, sépare nos habits, tu verras qu'unique en est la trame. Tes beaux yeux n'ont pleuré qu'afin de mieux lancer les traits qui ont blessé à mort un cœur déchiré de douleur. Ô Maouia, les biens de ce monde accordés passent, ainsi que des voyageurs attardés arrivent le matin et nous quittent le soir. Ne reste que leurs souvenirs dans les veillées. Ô Maouia, le mendiant qui vient implorer notre secours, jamais nous ne lui répondons. Va ton chemin, nous sommes vraiment trop pauvres pour te donner parcelle de notre bien. Ô Maouia, quand après ma mort la chouette ira voleter tout autour de mon tombeau, assoiffé sous la terre, aurai-je auprès de moi les trésors que la vie m'aura laissé amasser. Je disposerai donc de toutes mes richesses en faveur de ceux qui en auront besoin. Ma faim étant apaisée, elle deviendrait une masse inutile auprès de moi laissée. De longs jours, nous avons supporté la misère et j'ai mis sous le poids de l'humiliation. Le siècle dur nous a fait boire en ces deux coupes. À présent, notre cœur nous pousse à partager. Je n'ai cessé de m'abreuver de vin et de plaisir, dissipant ainsi mon héritage et les biens acquis, jusqu'à ce que m'ait abandonné la tribu entière, en me laissant seul, comme une bête contaminée. J'ai vu les étrangers m'accueillir sans me renier, à l'instar de ceux dont les tentes de cuir sont ouvertes. Ô toi qui me blâmes de courir à tous les combats, de savourer les plaisirs, peux-tu me rendre immortel? Si tu ne peux repousser loin de moi l'instant fatal, laisse-moi l'affronter avec ce que ma main a pris. S'il n'y avait pas ces trois nécessités pour l'être humain, certes, ne craindrais point le jour de la séparation. Nécessité de précéder le blâme octroyé par les femmes, par un baiser au vin fauve, écumant lorsqu'on le coupe. Celle de voler au secours de l'hôte au dos courbé, tel un loup féroce qui reconnaît l'approche du lion. Celle enfin d'abréger les jours obscurs dont l'ombre étonne, sous la vaste tente, avec une femme toute fraîche, dont les anneaux, les bracelets paraissent suspendus à de souples branches de saule ou de ricin intactes. Laisse-moi donc étancher ma soif au cours de la vie, de peur qu'après ma mort, je n'ai à boire que de la fange. Ô cavaliers, qui déployez vos efforts pour hâter sur la terre le pas de vos montures, dont les pieds s'enfoncent profondément dans le sable. Nous avons été, comme vous, des voyageurs pressés, et un jour, comme nous, arrivés au terme du voyage, vous serez étendus dans la tombe. Bien d'autres cavaliers ont fait halte en ce lieu, et, joyeux, ils ont bu, le vin pur mêlé à l'eau, limpide. Le matin a passé, puis, à l'heure où le soleil prend son éclat,
Le siècle les a choisis pour être les jouets de son insouciance, et ils ont disparu. C'est ainsi que le siècle se comporte avec chacun des hommes, inexorablement, en les portant sans fin d'un état vers un autre. L'âme ne t'a pas quitté, ô nuit, malgré les ténèbres dont tu l'environnes. Et c'est Laïla qui te rend plus brève, ou plutôt c'est toi qui n'arrive pas à mériter la faveur de l'étreindre plus longtemps. Patiente donc, ô mon âme, et sache, par Dieu, que tu n'es point la première qui ait vu disparaître au loin ta bien-aimée.